Kaisa kuuleb. Siin sinu taskusõbrannad, kes on sinu jaoks igal pool olemas, et anda nõu ja arutleda teemadel, mis meid kõiki ühel või teisel viisil puudutavad. Tere tulemast tagasi taskusõbrannade lainale! Hello! Kas te igatsesite meid sama palju, kui me igatsesime teid? Sest et ma vist vastasin just, et me igatsesime teid. Me igatsesime teid, jah. Ja meil on väga hea meel jälle siin jutustada teiega. Yes, ja üksteisega, sest me ei ole Kaisaga ka 100 aastat näinud. Jah. Ja ma arvan, et siis me võimegi sugelduda oma kõrgpunkti, milleks on siis meie puhkused. Minipuhkused. Jah. Jah. Kas sa tahad alustada? No ma võin alustada. Ma vist ikka rääkisin siin ka, et ma hullult tahan minna ja... Vist küll. Vist rääkisin. Mul oli siukene, et ma pean saama puhkusele. Siis vahepeal see vaibusse mõte tundus, et ikkagi workouti. Ja no lõpuks ma lihtsalt otsusin, et ma pean minema ja no pole midagi teha, kui tekib siis väike paus, sest et ma arvan, et on parem see, et ma olen siin puhanuna ja värskana, kui et ma olen mingi krampi Kaisa, kes tahaks surub ära minna. Surub lihtsalt läbi, et teha neid asju. Ja. Nii, et me käisime siis Katriiniga Kreetal. Saime väga hea paketi reisi pakkumise ja 8 päeva olime Kreetal. Väga tore oli. Me läksime nädal natuke liiga vara, sest et ilm ei olnud terves aeg meie poolel. Aga samas me ikkagi kohanesime olukorraga ja tegime oma plaanid nii, et me ka nendel pilvistel ja vihmasel päeval saime ringi käia, meil oli auto rendatud ja ikkagi tegutsesime, et ei olnud lihtsalt mingi hotellitoas mingi lage vahtimas. Eks ühesõnaga, te ei saanud küll basseinipuhkust, aga te vist ei läinud ka selle basseinipuhkuse mõttega vist sinna või läksite? No, me tahtsime natuke mõlemat, et oleks seda lepotamist basseini ääres ja et oleks ka sellist aktiivsemat liikumist. Ja tegelikult me suhteliselt saime seda mõlemat, võibolla ma oleks seda basseini osa natuke rohkem tahtnud või just seda, et oleks selle mõnusama päevituse peale saanud ja aga samas mingid päevad ikkagi oli päike väljas ja me saime seal päevitada ja lesida ja samas me käisime mingites teistes linnades seal ja sõitsimegi autoga ringi, nägime loodust ka ja väga tore oli ja mul oli seda juba seda keskkonna vaheldust lihtsalt vaja, et ma tulin tagasi ja teen nüüd palju rõõmsamalt oma igapäeva asju edasi. Aga tahaks vist teil minna puhkusele mingi hetke? No jah. Aga sa tahad minna paketi puhkusele jälle või sa tahad minna... Ei, ma ei teagi. Selles suhtes, et nüüd ma tahaks võibolla... Nüüd on juba meil ka ilus, et mul tegelikult polegi enam nii suurt vahet, et kas minna just kuskile, aga kindlasti tahaks veel puhata. Aega maha võtta vahet pole kus. Et suve jooksul kindlasti tahaks seda veel teha. Okei. Ja sinu puhkus? No enne ma tahtsin öelda, et need stoorid, mis te Katriiniga panid, need olid nii esteetik, mingi Pinterest, mingi vacation vibes, ma vaatasin ka palju. Katriin oli täiega onit või ta oli kogu aeg mingi tegi pilte igast asjast. Siis ma olin ka, kui sa teed, ma siis teen ka vaata. Kõigil on vaja sellist sõbrannat. Ei, see oli väga. Me saime nii palju kontenti. Mul on tegelikult veel postitamata mingisugused pildid, sest et Katriin oli tõeline staarfotograaf. Ja ma mõtsin, kas ma ei tea. Ühesõnaga staarfotograaf Katriin. Ja no minu kõrgpunkt on ka siis ka minu emaga puhkus. Ja me käisime Türgis. Meil reaalselt, kui me esimest korda käisime Türgis ära, siis me naljatasime, et teeks traditsioonina selle, et käiks iga aasta samas linnas. Mõndadel inimestel on see traditsioon ja see tundub nii tore. Ja nüüd kuidagi ongi juhtunud, et me päriselt emaga teemegi seda, et me käime iga aasta Alanias ja ma ei tea, see linn tundub nii kodune juba, et igakord on igast asja väga tore tagasi minna. Ma tahan ka sinna uuesti minna, seal oli tõesti. Me lähme muide septembris. Mina, mu ema ja mu vend. Ma vist lähen septembris lõuna Prantsusmaal. Ah, ma olen seal ka. Okei, no igal juhul. Need on need teised teemad, mida me ei saa arutama ilmselt kaamera väliselt. Aga see oli minu arust esimest korda see puhkus, kus ma päriselt puhkasin. Ma
nagu okei, kohati mingeid asju pidid ikka vastama, nagu oma tantsualaselt ma pidin mingeid asju korraldama sotsiaalmeedias, aga üleüldiselt ma puhkasin ja ma lugesin läbi raamatu 580 lehte ja minu jaoks nädalaga see läbi lugeda on nagu kiire selles mõttes ja see on nüüd mu üks lemmikutest raamatutest. See on ka selle Lucy Skoro mingi raamat, mis oli The Things We Left Behind või mis iganes. Ja nii, mina tahan ka lugeda seda. See on see, see samast seeriast, millest ma olen juba rääkinud, see kolmas raamat. Ja viimane raamat siis nendest. Mm-hmm. Ja nii hea raamat oli. No, no reaalselt ma ei suutnud, ma ema oli mingi, lähme linna, siis ma olen nagu, kas ma saaks tund aega basseini ääres raamatut lugeda. Nagu ma olin see kõrli. Ma ei ole kunagi see kõrli, kes on mingi basseini ääres, aga nüüd ma olin. Ja reaalselt ma tundsin, et ma olin igat pidi puhanud. Ja siis üliäge selle puhkuse juures oli veel see, et see hotell, kus meie käisime, me teadsime, et meie oleme siis need eestlased seal ja siis seal on veel kaks naisterahvast, kes on eestlased ja üleendelt kõik praktiliselt poolakad selles hotellis. Ja kuidagi esimesel päeval me sattusime nende naistega siis ka kokku ja see oli hästi huvitav kontrast minu jaoks, et ja olidki nagu vanemad naisterahvad, aga ma reaalselt arvasin, et nad on mingi maksimaalselt 60-aastased, maksimaalselt, nagu see kontrast oli siis huvitav sellepärast, et üks nendest oli nagu tõesti niisugune tõeline vanaema, see ei ole nagu halvas mõttes, vaid nagu tõesti niisugune nunnu, niisugune tagasihoidlik, pigem tundus nagu selline rahulikum, vaoshoitum ja siis teine see naiska, mulle meeldis ta kohta naiska öeldas, no see, ta oli nagu braua, ta oli nagu meegitud alati ja hästi, miks niisugune fancied outfitted leopard print, mingi suure kõrvarega, no ta tõesti, ta oli nagu, jah, ma tahan olla ka niisugune naine, glammed up nagu kobe naine. Mm-hmm. Ja siis kuidagi juhtus niimoodi, et me hakkasime iga õhtu nendega õhtus sööma ja siis lõpuks oli niimoodi, et nad minu emaga siis, nad kolmekesi mingi jõid kokteile. Mina olin jumala rahulik seal, nagu ma ei oma veinikes ära õhtul, värki särki need panid sul kokteile, mingi näpud püsti, mingi pane, ma ei tea. No. Ja lõpuks me saame teada, et need naised on 70 plus. Mm-hmm. Ja ma lihtsalt olin šok. Keeritud. Living la vida loka. Living la vida loka, nad käivad kogu aeg puhkustel. Neil olid haigeid nagu story time. Nad nagu rääkisid tõesti nagu nii haigeid lugusid ja ma lihtsalt huviga kuulesin, et nagu tõesti ma tahan ka olla kunagi, et 70 ja ma saan siuksid lugusi rääkida mingitele oma sõbrannadele, lastele, mis iganes. Nagu, et see oli nagu äge kuulata. Ja nagu lõppes see sellega, et meil oli nii hea vibe, et nad vahetasid mu emaga mingi seal numbreid ja siis mu ema nüüd jooksis ükskord nendega või noh, selle ühe selle naiskaaga, ehk siis selle naiskaaga jooksis kokku, kus ta jooksis kokku, depoos äkki. Ja siis see naine oli mingi, et kindlasti anna mulle teada, kui see järgmist reisiplaani, mina olen kohe tulemas. Oh, ehk siis me võibolla saime reisi selli endale, nagu hästi äge. Jaa, teie aga. Pole enne siukest asja olnud, nii et aga need naised nagu käivadki kogu aeg koos reisidel? Jaa, oh my god, see oli ka äge. Kuidas ma unustasin seda mainida? Nad on lapsepõlvesõbrannad ja nad on 70, nad on eluaegsõbrannad olnud ja kogu aeg käivad koos reisidel ja nagu love it. The dream reaalselt. Oh my god, kui nõnnu. See oligi seda. Taaks ka. Aga tõesti üks nendest naist, nagu mõlemad nägid väga head välja, aga nagu see braua just siis, kes oli hästi üles löödud, reaalselt mina ei saa aru, kuidas ta näost nii sile on. Ta oli lihtsalt nagu, see ei tundunud botoks, aga äkki on. Hästi tehtud botoks. Väga hästi tehtud botoksigast tähes ja kui oli botoks, siis antke kontakte nagu, sest et tuleb välja, et mul on vasti vaja seda. Ja kuidas ma tahtsin näada, et saaks küsima, aga noh, kuidas sa küsid, et vabandust, kuidas ta nii hea välja näada, et pole üldse kortse näos. No ja niimoodi saaks ja siis ta, kui ta on nagu avatud, siis ta ütleb sulle, et botoks ja siis sa saad edasi küsida, et paluks kontakti. No jah. Kuigi ta oleks olnud nagu mingi, girl, sul ei ole seda vaja. Jah, aga varsti äkki on. Nii et juba varakult nagu häid kontakte. Aga hästi tore reis oli, et tõesti, et esmakordselt juhtus midagi sellist, et mingi Eesti seltskond tekkis ja niukene. Mm-hmm. Aga. Ja noh, me käisime tegelikult Katriiniga, noh, mõnes mõttes esimest korda reisel, okei, me ju kohtusime villas, mis oli ka just kui reis, aga noh, see oli ikkagi väga teistmoodi. Ja plus seal te vist ei käinud ka nii palju ringi, et ei pidanud planeerima, et te chillite koos, eks te teate nagu, et te selles keskkonnas, kus te peateliselt koos olema, te saate hakkama. Mm-hmm. Aga et tõesti reisimistüübid ju on erinevad. Ja, et siis aga meil nagu jah, klappis väga hästi. Mm-hmm. Ja me tegime isegi treen, noh, see on Katriin, ta on personaaltreener, nii et noh, midagi me tegime isegi treenisel. Seda ma ei imesta, seda ma üldse ei imesta, muidugi Katriin paneb su treeni tegema, nii et nii et jah, ma olin isegi treeniriided kaasa võtnud ja tegime. Ma tegin ka Türgis. Tubli. Tublisti. Mm-hmm.
Aga räägime siis madalpunktidest. Minu madalpunkt. Ma olen nüüd siis üle 2 aasta elanud siin oma kodus ja mul ei ole kordagi olnud pimendavaid kardinaid. Ja ma olen niimoodi kuidagi elanud. Ma ei tea, see ei ole mind nagu suuresti häirinud. Ma mõtlen, et sa kolisid siia korterisse juba siis, kui tegelikult meil olid need väga hullud suved juba ja need väga soojad, palavad suved. Okei, nii. Ja nüüd ma tunnen, et viimasel ajal ma olen halvasti maganud ja miks see ikkagi on, sest et 4 hommikul plästib see päike mulle silma auku. Mul ongi täpselt see hommikupäike ja ta, no, see ongi lihtsalt mul silmas. Ja iga hommik ma tõusan, siis sellel mingil ajal, kui juba täiesti noh, päike paistab, aga kell on veel vähe. Ja mul on tegelikult olemas kardinad, aga nad on 3 meetrit pikad ja mul on vaja leida õmbleja, kes need mul lühemaks teeks ja ma ei ole tegelenud sellega ja ma ei taha neid viia sinna tublisse rätsepa, mis on see kett, mis on kaup, noh, nendes... Ja ostukeskustes, sest et see on nagu, nad küsivad sellest hinge hinda, et ma maksan lihtsalt 2 korda need enda kardina hinda. Et ma nagu tahaks normaalse hinnaga saada ja ma ei tea neid nurgataguseid õmbleid ja siis ma lihtsalt lükkan seda edasi ja tegelikult asja on nüüd kriitiline ja ma pean sellega tegelema. No jah, sest et suvi on tulekul ja kui ja on ikkagi... Ja on kaalul praegu. Ja kuigi ma olen alati mõelnud, et sul on 2 lahendust alati, aga jah, ilmselt need kardinad on see... See esimene odvama. Ei. Ma olen mõelnud, et sul endiselt pole seda seina siin. Mis ka aitaks selles olukorras. See on nüüd selline väga kallis lahendus. Ja. Et, ma tean, ja ma tahan seda. Aga nagu ma valin reisid selle asemal. Nagu iga kord, kui mul on see valik, siis ma valin reisi. Ja ma tegelikult ei tunne ennast halvasti sellepärast, et ma reisid valin, sest et ma ju üksin elan siin. Mul on tegelikult praegu nagu normaalne ilma selleta. Muidugi parem oleks selle ribiseinaga ja ma tahan seda, aga... Ja praegu on valikud teised olnud. Aga noh, kõige odavam lahendus on tegelikult see, et ma panen selle maski. Aga see on veits häiriv. Mina näiteks ei saa sellega magada. Mul nagu ma tunnen, et see rõhub mu näo peale kuidagi nagu on ebamugav. Mul on see, et ma ei tea, mida ma teen, aga ta on natukse aja pärast juba kuskil läinud täiesti mul näost. Et see ei ole lahendus. Väga ei ole, jah. Kui ma just seda nii tugevalt enda ümber pea esiva, et mul vereringe enam ei käi. No, selles mõttes jah, ja siis sa võib-olla järkagi üles. Jah, seda me vist ei taha. No, tegelikult sul on ka 3. lahendus, et ise need kardinad korda teha. No, Nete hirmutas mind nii ära, et see on mingi maailma kõige õudsam protsess ja et ja, aga ta on kui sa tahad ennast vihata, siis tee seda ja ma ei taha ennast vihata. No, mina tegin seda ja no see ei ole nii hull, sa pead siit kätte võtma selle ja tegema ära. Nagu. See on üks nüüd tüütutest ülesannetest. Come on. Sa oled hakkava, sa oled hullemaid asju teinud. Arvad, jah. Absoluutselt. No, mul on see liimiriba olemas ja kardinad on olemas, triikraud on olemas. Noh. No jah, no vaatame, kumbaga ma siis ette võtan, kas selle, et ma otsin õmbleja või selle, et ma teen selle ise ära. Ma arvan, et sa lõpuks teed selle otsuse vastavalt hinnale, et kui sul öeldaks mingi räige hind, siis sa on, okei, ma teen ise. No vaat, jah, aga siis selleks tuleb juba see samm ikkagi ära teha, et ma üldse lähen kuskile küsima seda. Ja. Mul on tegelikult 1 koht mõttes, kuhu ma saaks minna. Nii et ma ilmselt lähen siis ja küsin sealt. Ja siis vaatame edasi. Aga räägi sina oma madal hetkest. Ma olen lihtsalt selline üleüldine globaalne madal hetk. Minu globaalne madal. Sinu globaal. Taisa globaal. Minu madal hetk on tegelikult lihtsalt üleüldiselt see, et ma olen ennast ikka väga käest ära lasknud. Mitte füüsiliselt, mitte nagu välimuselt. Okei, okay, ma olin see oli nagu, mida sa ajad? Ei, ma ei mõtla okay, seda. Okay. Vaid mu toitumine on täiesti lappes. Nagu to the point, et ma praegu, ma julgen öelda mingi viimase paar, kui mul on täiesti savi, mida ma endal näos sisse ajan. Ja see on Kaisa puhul imelik. See on imelik, sest et minu jaoks oli kunagi mega prioriteet ja ma tunnen kohati YouTube aitas mul hoida ennast korralikult reebel, sest et minu jaoks oli oluline ikkagi see, et ma tahan nagu pigem selline healthy lifestyle motivatsiooni anda, sest minu jaoks oli nagu väga oluline asi. Tegelikult see on siia maani peaks olema, sest et eks ju minu tervis, nagu me kõik teame, on perses ja hormoonid on perses ja siis kõik nagu vajab ikkagi seda, et ma oleks
nagu normaalne enda vastu. See enda tervis peaks olema suurim motivaator tegelikult. Yeah. Aga seda... Ma pean ütlema, et tegelikult YouTube on küll motivaator no, minule ka selleks, et ise endale rohkem toitu teha. Mm-hmm. Et siin ma noh, näitan jälle, mis ma teen. Ma küll no jah, ikkagi ka pigem tervislikke asju teen. Mm-hmm. Ja siis kuidagi jah, see on motiveeriv, no et sa näitad, mida sa sööd. No võt. Aga nüüd selle elustiiliga, mis mul on, põhimõtteliselt, mis ma elustiil on praegu, on see, et ma jooksen ühelt ürituselt teise, ma istun põhimõtteliselt koeg lennukil või lennujaamas ja siis sa võtad lihtsalt nagu ette juhtuva mingi valiku. Okei, okay, jah, kohati ma teen, üritan nagu teha neid tervislikemaid valikuid, aga kohati, kui ma olen üliväsinud, ma olen magamata, siis mul on lihtsalt teisinud, antke mulle šokolaadi, antke mulle saia, ükskõik mida nagu. Mm-hmm. Ja ma tunnen, et see nagu mõjutab mind nagu väga palju, mu enese tunne on palju, kuidagi halvem, mul ei ole väga energiat ja mina isiklikult arvan, et see mõjutab ka nii-öelda üleüldiselt näiteks mu üleüldist nagu väljanägemis siis nagu naha mõttes ja näo mõttes, et kuidagi kõik on nagu tuhm ja kuidagi pole nagu sära näos ja nagu kohati ma tunnen, et kortsud on kuidagi kergemat tekkima praegu, nii et... No siin on jah, siin on kindlasti kombinatsioon asjadest. Jah, magamatus, toitumine, no igal juhul ehk siis globaalselt ma ütlen, et kõik lihtsalt on lappes praegu nagu tervise mõttes minu elus. Siin tuleb midagi muuta. Aga mul ongi see, et ma olen nii väsinud, et ma lihtsalt ei jõua ja, mõelda sellele. Sa isegi seda nagu muutus teha. Ei. Ja ma ei tea, mida nagu teha osalt öeldes praegu. Sest ma ju tean, et ma ju tahan. Ma ju tean, et mulle meeldib olla tervislik. Ma ei tea seda lihtsalt, et mingid moe pärast, vaid ma tahan. Aga lihtsalt ei jaksa. Ma arvan, et ikkagi nagu ongi vaja üleüldist puhkust. Nagu päriselt puhkust. Ma arvan, isegi juba nädal teeks nagu päris palju ära, kus sa ei pea päriselt nagu mitte midagi tegema. Aga mul oli ju Türgisse. Siis sul on rohkem lihtsalt vaja seda. Järelikult siis on rohkem vaja. Ma tunnen, et äkki mul on lihtsalt vaja leida rohkem see balants selle elustiiliga. Või nagu põhjustad selle rütmiga, mis mul on. Et no lihtsalt seda kindlasti, aga ma mõtlengi, et kui sa oled praegu seal kohas, kus sa isegi nagu ei jaksa, mm-hmm. sa oled nii väsinud, et sa ei jaksa nagu seda muudatust kellu ja siis selleks, et sa üldse saaksid seda plantsi hakata looma, sul on enne vaja nagu mingi nagu sükka mingi cleanse nagu... aga kohati ma olen aru saanud, et ma olen hästi sükkane competitive inimene, nii et kui keegi challengeks mind, nagu keegi, kes on minu jaoks mingi eeskuju aga tee ise challenge ja tee sellest no jah, tee nüüd video ja tee veel tööd juurde endale, aga nagu samas kui see nagu motiveeriks sind, ja. Siis äkki see oleks ikkagi kasulik asi, mida teha, et nagu tehagi ise mingi, mingi glow up teekond ise endale paika panna mingi, mis sa võtad äkki mingi, ma ei tea, 3 nädalat, 4 nädalat, et hakata mingid muudatusi ellu viima ja siis vaatad, kuidas see enesetunne kõige selle jooksul muutub ja siis dokumenteerid seda. No eelkõige ma tunnen, et see on kõige, nagu kodus olles see ei ole isegi nii raske. Kodus olles mul on mingid oma tüüp toidud, mida ma söön, mis ma tean, on tervislikud, aga see kõik on raske, kui ma olen välismaal ja kui ma elan kellegi teise juures või nagu kellegi teisega koos, sest et siis sa nagu võtad kuidagi lihtsalt ongi, et mida kõik söövad ja siis ongi lappes. Aga see jah, ei sobi sulle, sa peaksid ikkagi nagu oma mingit rada ajama seal ka. Mm-hmm. Ja. Aga mis me veel tahaksime siia, me lõpetame siiski siin selle sektsiooni positiivsel moodil, et meil, see, praegu kui me siin salvestame seda, meil ei ole veel vestlusõhtu ära olnud. Meil on 2 päeva pärast, kas te saate aru muidu? Homme. Homme hoopis. Sest ma tulin reaalselt praegu otse lennujaamast muidu salvestama. Ma reaalselt maandusin 1.5 tundi tagasi. Ma seda isegi öelnud siin podcasti alguses. Mm-hmm. Ja siis jah, homme on juba vestlusõhtu, nii kõik jääb nii kiiresti praegu. Jaa, et homme meil on vestlusõhtu, me oleme väga excited selle pärast. Ja meil on seekord nagu väga ägedad sponsorid, keda me tahaksime ka siin välja hõigata ja tänada. Nii et suur aitäh Red Bullile, see on nagu üks minu sükka pikaaegne unistus, et nad toetaksid mingit meie tegevust, nii et ma olen väga rõõmus. Aitäh Maybellinile, Mediironile, Mediironi poolt muide on meil
Vabandust. Medironi poolt on meil kõigile need täissuuruses juukse vitamiinid ja sina oled ka neid maitsnud. Väga head on. Need minu on reaalselt nagu kattjassi kommid. Nagu kõige nagu... paremad need juukse vitamiinid, mis ma olen söönud just maitse mõttes. Nagu... Maitse mõttes, aga mulle isiklikult meeldivad ka need tekstuuri mõttes, sest et enamus need kommid on ülikõvad. Üli nagu sellised närid ja närid. Nagu... Aga see oli nagu, kas oli nagu kattjassi kommid? Kas ma ütlesin sulle, kui ma esimest korda? Jah, ja. Et nagu... Ülimõnus ja ma pean ütlema, et mul on nagu päriselt olnud raske peatada ennast nende kahe kommi juures, mis on päevaseks ette nähtud. Siis aitäh Brausile, kes see kord toetab meid nende juukseklambritega, mis ei jäta juustesse rante, et kui sa meid jääks tahad juukse teist ära panna. Ultimate Beauty toetab meid, Cinnamon Kino ja Kalev. Nii et suur aitäh kõikidele sponsoritele. Ja. Ja täna on meil teile Kaisa kuuleb episood, nagu sa juba pealkirjast nägid. Yes. Nii et hakkame ka pihta. Kas petmise puhul, kui oled ise olnud petja pool, läheb see süütunne üldse kunagi ära? Kutile kõik ausalt ülesse tunnistatud ja julusti kõik oma vahel fine, aga ise ei suuda unustada, et nii kohutava asjaga hakkama sain. Iga kord, kui mõtlen sellele, mõtlen ka automaatselt, et olen ikka nii halb inimene ja miks ma seda üldse tegin. Mul tekis üks mõte kohe sellega ja ma arvan, et see on üleüldiselt süütundega, et mitte ainult sellises olukorras, vaid üleüldse süütundega, et esiteks, miks sa tegid seda, mis sul süütunnet tekitab, ehk siis, et nagu define for yourself, et miks sa üldse tegid seda ja siis teine tuleb õppida endale andestama. Et kui kutt andis andeks, siis olemegi meie ise need viimased inimesed, kes endale andestavad ja ma usun, mingis mõttes pigem on hea, et sa tunned süütunnet sellise asja pärast. Nojah, et sa oled ikkagi empaatiline ja. Inimene ja sul on nagu südame tunnistus ja. Olemas. Jah, ehk siis ma arvan sellises olukorras, äkki oleks jah, et miks sa üldse nagu petsid, et jõua sellele nagu põhjusele, et nagu see ilmselt see selgus aitab ka sellele kuidagi juurde, et endale andestada, ma arvan. Jah. Ja nagu noh, ma ei tea, palju sellest möödas on, aga eks ka nagu aeg, lihtsalt aeg aitab, et kui sellest on piisavalt aega möödas, siis loodetavasti sa sellele lihtsalt enam nii tihti ei mõtle, et noh, see jääb sinuga nagu alatiseks, see teadmine, et sa oled seda teinud, aga lihtsalt võibolla ta mingi hetk enam ei ole nagu nii seal pinna peal see mõte. Lisaks võibolla mõelda sellele ka, et mõtle selgelt, kas sa oleksid võimeline seda uuesti tegema ja kui sa ei ole, siis on ka nagu jällegi minu arust see, et... Siis sa oled ju kasvanud ja õppinud sellest ja sa saadki paremini edasi minna. Jah, sest et me teeme kõik elus vigasid ja niimoodi me õppimegi. Jah, nii on. Sit tunne, aga nii on. Kuidas ma saan üle hirmust, et iga mees tahab mind ainult seksi pärast? Tunne nagu iga kutt, kellega ma timmin, on ainult seksi pärast väljas ja see on juba nii väsitav. Mu esimene mõte on, et miks sul siuke tunne on, et kas see on nagu tulnud millestki või kas see on nagu mingi asi, mida sa oled, ma ei tea, kas siis kuskilt seriaalitest, sõbrannade kogemustest võtnud. Sotsiaalmeediast või on sul endal mingi, või on sul nagu reaalne kogemus sellega. No sest meil näiteks on ju sõbranna, kes on ka, et mingid kutid tahavad ainult seksida ja kohe kui seksi kätte saavad, siis koostivad, et vahet pole kui kaua nad suhelnud on. Ja sellega on nüüd nii, et ikkagi oleneb väga mehest. Jah, et võibolla sa siis, et satud niukeste meeste otse, kes... Ja siis samas võib ka see olla, et äkki sul on see nii nagu juba siin peas, et isegi kui see mees ei taha ainult seda, siis sa tegelikult eeldad lihtsalt kujutad seda. Kujutad ette ja seda. Et aga kuidas sellest lahti saada? No selles suhtes, et seda saab ju testida väga kergesti, et kui sa kellegagi, ma ei tea, kas teidid käid väljas, siis... sa kokku niimoodi, et teiseksi ja vaata, kas tal see huvi jääb endiselt või et kas tal on huvi sinuga niimoodi kokku saada, et ei ole kummagi juures, vaid ma ei tea, lähed jalutama sööma, mis iganes. Et ja tee ise siis ka just selliseid plaane, mis ei hõlma üksteise juures ajaveetmist. Jah, arvan, et see on väga enu muida. Niimoodi ju, ma olen ise seda kasutanud lihtsalt. Hei. Mu paljudel sõpradel juba kutid olemas ja nad on nendega ka füüsilised olnud. Versus mina, kes pole kordagi isegi suudelnud. Ma tean, et see on norm, aga kõik räägivad, et suudlust ei pea
kartma, et see tuleb loomulikult välja, aga siiski ma ei saa kedagi suudelda, kui ma ei tea, mida ma otseselt tegema pean, eriti kui ma teise poole kogemust ei tea. Harjutamine teeb meistriks, aga kuidas üldse harjutamiseni jõuda, kui kogu aeg mingi hirm? Ma lihtsalt panin selle siia sisse, et öelda, girl, sa mõtled nii üle. Aga samas me saame aru, kõik on üle mõelnud selles olukorras. Nagu ma saan sellest aru, sest et jah, absoluutselt mul on kõik need mõtted peas olnud. Aga vaata, sellega ei olegi nagu mitte midagi muud teha. Nagu me võime sulle öelda üks kõik mida, aga lõpuks, kui see hetk on käes, siis see on käes ja su huuled kuidagi lihtsalt liiguvad. Ega õigesti valesti, no midagi sa ju liigutad seal ja lihtsalt niuke see esimene suudlus saab ka olema. Ja siis sealt, ega siis sa saad sellest esimesest, sa saadki ka ise mingi kogemuse. Sa saad aru, kas sulle meeldis see või ei meeldinud. Mis ei meeldinud. Saad ka sise midagi järgmine kord paremini teha, saad ka hakata hindama juba seda, et kuidas need suudluspartnerid on olnud, kui sul on võibolla rohkem kogemust. Ja lihtsalt nii see lähebki. Et nagu... Üldjuhul muide esimene suudlus, correct me if I'm wrong, aga üldjuhul see on nagu mõlema poole jaoks algus on lihtsalt sõike nagu musi ja siis see võib, läheb nagu võibolla kasvab suudluseks edasi, et võibolla sa saad nagu ease into it. Et võibolla ei peagi keelega kohe ründama seal nagu... Jah, kohe ei pea keelt üldse mängu panema ära, selle pärast üldse mulle, et sa lihtsalt vaata, kuidas see läheb, vaata, mis teine pool ka teeb. Kui see teine hakkab seal keelega suspärdama vastu, vaata, noh, et nagu... Et peegelda tema käitumist. Põhimõtteliselt ju nii on see suudlemine, et sa ikkagi nagu lähtud ka teisest poolest. Ja lõppkokkuvõttes suudlemine on ju meie mingi ürgne instinkt, nii et no... Kuidagi kõik inimesed sellega hakkama saavad, mõned paremini, mõned halvemini, aga see on juba nagu ka asi, mida saab parandada. Et ega see esimene ei pea olema mingi perfect. Ma ei tea, kas see on tüdruk või kuti poolt kirjutatud, aga igal juhul, et selles mõttes üldjuhul muidu tüdrukud on naturaalselt oskavad enam vähem hästi suudelda. Tavaliselt. Vähemalt niimoodi ma olen kuulnud, et kõik mu sõbrannad on mingi tüdrukud oskavad. Võibolla tõesti. Jah, mina ütleks ka niimoodi. See on nüüd mitme selle peal või on ühe? Kahe. Tere kaisad, olin kutiga koos ligi 3 aastat. Armastasin teda väga. Meie kooselu ajal vedas ta mind korduvalt alt. Lubas asju väga kergekäeliselt ja siis unustas ära. Siis aga tuli mu kooli lõpueksami päev. Ta pidi tulema eelmisel õhtul varem koju ja aitama mind veel korrata eksamiks. Aga ta tuli põhimõtteliselt öösel ja oli nii purjus, kui veel olla saab. Vaevalt seisis jalul. Mina joomist ei talu ja ma ei soovi enda lähedale purjus inimesi lapsepõlvest pärit põhjustel. Mu kaaslane teadis seda, aga ta tuli nii tähtsa ja minu jaoks olulise päeva eelõhtul sellisena koju. Ma läksin endast täiesti välja, värisesin, nutsin ega suutnud kaua rahuneda. Peale seda läksime lahku. Eksamis on õnneks edukalt tehtud ja kool lõpetatud, aga see närvi pinge oli nii suur. Nüüdseks elame eraldi. Ma ei suhtle enam temaga, aga vahel mõtlen, et ta oli nii hea kaaslane. Tean, et tegelikult räägib minus igatsus selle osa järele, mis oli temas hea, aga kui inimene ikka ei arvesta teise tunnetega ega toeta teda siis, kui väga vaja on, siis see tundub halb suhe, milles olin. Lisaks need lubadused, mis vette pea, mis teie arvate? 100% nõustun. Ma olen nähtajaga nõus, et kui nii olulisel hetkel inimene sind alt veab, siis see usaldus kaab ju. Sa ei tea, millisel järgmisel olulisel hetkel ta võib sind alt vedada. Mis võib olla veel suurema kaaluga kui ainult nagu kooli lõpueksamid. Et selles mõttes see on, kooli see on juba ka see on tähtis, aga mõtle, kui me nüüd mõtleme edasi nagu mingi, ma ei tea, kooselu, laste, korteri, mingi laenumaksud asjade peale, no tõesti. Ei saa loota sellise inimese peale. Ja, et selles suhtes tundub, et sa oled ise väga hästi aru saanud sellest, et igatsus on see, mis sinus räägib, kui sa mõtled siis nende head asjade peale. Aga tegelikult ikkagi selline käitumine tema poolt on usalduse reetmine. Ja kohati, ma ei tea miks, aga ma olen viimasel ajal täpselt sama asja peale mõelnud, et nagu mingid lubadused ja kui öeldakse kergekäeliselt midagi ja siis ei täidata need asju isegi, kui need on mingid väiksed asjad, siis mina olen hakkanud mõtlema, et elukaaslane ei ole lihtsalt selleks, et ta mingi ilus kaunistus sul käe otsas elukaasas, me võtame selleks, et meie elu oleks lihtsam, et me ei võta teda lihtsalt selleks, et tore oleks.
nagu vähemalt mina ei võta ainult selleks, et tore oleks. Ma ikkagi tahan, et elukaaslane on mul nagu toeks, et ma saan mitte mingi finantsist, vaid nagu emotsionaalselt toeks, et ta tahab minu jaoks olemas olla, et nagu see ei ole lihtsalt sellepärast, et ma olen olemas siis, kui on vaja seksi või on siis, kui ainult tore on ja ei ole mingi kohustusi. Mm-hmm. Et selleks meil ei ole elukaaslas vaja, selleks meil on seksõbrad või lihtsalt mingid väga toredad meessõbrad, nagu kui me just räägime nagu vastassugupoolega suhtlusest. Et nagu ikkagi elukaaslase peale sa pead saama olema kindel, sa pead nagu saama olla kindel, sa saad lootada peale rasketel, kergetel, toredatel, halbadel hetkedel ja kohati ma tunnen, et vahepeal me unustame ära või kuidagi nagu alandame seda ootust teise inimese vastu. Ma olen, aga see on ju tore, et vahet pole, et noh, et ma vaatan üle sellest, aga tegelikult pikas perspektiivis ja nagu tuleviku perspektiivis ei vaata sükkestest asjadest üle. Kindlasti ei tohiks, jah. Mm-hmm. Ja, mina nagu olen samal meelel, et elukaaslane, ta ongi nagu elukaaslane, nagu selles suhtes, et nagu elus ta peaks olema kõiges sinuga ja ikkagi jah, su elu pigem aitama kergemaks teha ja siis sina samamoodi aitad tema elu kergemaks teha. Jah, see ole vähepoolne. Jah. Mul on väike probleem või isegi dilemma ja ei tea, mida teha. Ning kuna tean, et teil mõlemal kogemus pikaajalisest suhtest, siis tunnen, et olete just need, kes võiksid head nõu anda. Okei, ei hakka mingit pikka juttu ajama, aga lühidalt olen olnud suhtes juba viimased 6 aastat. Suhe on üleüldiselt väga hea, on olnud palju tülisid ja probleeme, aga lõpuks oleme ikkagi üksteise juurde tagasi tulnud, sest sisimas mõlemad tunname, et sobime väga hästi kokku, kuna tuleviku vaated on ühised ja tunnen ka ise, et tulevikus sooviksin täpselt sellise inimesega koos olla. Mainin ka vahele, et olen hetkel 24-aastane ning praeguse mehega kohtusin juba 17-aastaselt. Ning minu dilemma on nüüd selline, et ma ei suuda ühte teist meest oma peast saada. Kõige haigem on see, et ma pole isegi kunagi selle mehega rääkinud, vaid ma näen teda tihti lihtsalt ühes asutuses, kus koos käime. Ning olen ka tähele pannud, et ka tema vaatab mind samasuguse pilguga. Ning silmside on meil strong ja ütleme nii, et lööb pulsi üles. Ma lihtsalt tunnengi, et see mees on ebareaalselt atraktiivne ja no välimuselt on ta tõeline mees ja see ajab mu peasassi. Ei saaks öelda, et mul just kui oleks crush, sest pole isegi temaga kordagi rääkinud, aga see füüsiline atraktiivsus on over the moon. Ma reaalselt ei tea, mida teha, kuigi mu praeguses suhtes on just kui kõik väga hea, siis jah, võibolla lonkabki meie puhul kõige rohkem see intiimne pool ja pole enam neid liblikaid, kui need olid algusaegadel. Ja arvan, et see tõttu võibolla ongi mu peasassis. Anyway, pikk jut, sit jut ja ma ei hakka rohkem plamaama selle kohta, usun, et saite aru, mis mõtlen. Seega soovikski lihtsalt teada, et kas ma olen kohutav inimene, et nii üldse mõtlen või kas see just kui on normaalne, kui noorena olla nii kaua ühes suhtes. Oh my god, tead, mis kohati on huvitav? Et tegelikult see läheb veel edasi. Okay, aga kas? Et inimesed arvavad, et nad on sellepärast halvad inimesed, keegi teine on atraktiivne nende jaoks. Mm-hmm, see on nii see kurv. See on normaalne asi. Tegelikult nagu, meil on just silmad peas, on, et me näeme teisi inimesi ja teine inimene võib ikka ilus olla meie jaoks. Aga on teil ehk olnud ka oma pikaajalistes suhetes nii ja ma tunnen ka ise, et kuigi ma võibolla tahaks kiire öö veeta selle mystery mehega, siis ma ei tahaks kindlasti seetõttu panna riski alla oma praegust suhet, kuna isegi kui praegu on mingid probleemid meie suhtes, siis tulevikus kujutan ma ikkagi elu ette temaga. Palukski teada siis, mis on teie arvamus minu olukorrale ja kuidas teie käituks ja võibolla oskate anda ehk nõuandeid, kuidas saaks äkki selle vürtsi tagasi ka oma pikaajalisse suhtesse. No, mina saan täiega sellest olukorrast aru. Jah, väga, ma arvan, tavaline olukord, kui sa oled noorelt suhtesse läinud ja see suhe kestab pikalt. Ja see on, ma arvan seda, et kui sa läksid noorelt suhtesse, siis sinu partner oli ikkagi sinu jaoks atraktiivne ja ma oletan, et on tegelikult ka praegu sinu jaoks atraktiivne. Lihtsalt sa oled temaga nii ära harjunud, et see uus mystery man on uus ja huvitav. Ja see ongi lihtsalt see, et kuna sa oled harjunud, siis nüüd su pea nagu on mingi, et oh my god, oota, aga see on nagu põnev. Ja mingi uus põnev. Uus põnevus. Ja see on täiesti normaalne kus juures. Ma olen nii palju tüdrukutega, kes on pikkates suhetes olnud. Rääkin sellest teemast, kõik on elanud sellise situatsiooni läbi. Ka mina olen elanud selle situatsiooni läbi. Ja mina olen täpselt samas sellesse punkti jõudnud, kus ma olen nagu, et okei, see võib olla huvitav, aga 35-aastaselt, kui ma tahan mõelda lastele ja mingi kodule asjale, siis ma näen oma elukaasas seal, et ma ei näe mingit võõrast misteri meest seal. Nii et tähendab, et ikkagi mu aju realistlikus mõttes saab aru,
sellest olukorrast, aga lihtsalt see on nagu mingi keha, mingi ürgne, täpselt nagu sinna ütles, mingi ürgne see instinkt või mingi nagu iha. Iha, ja. Iha, mida, mis on rahuldamata. Jah. Ja, et kõik see on väga normaalne, mis sa tunned, tulebki lihtsalt nagu mõistusega läheneda ja vürtsi tagasi toomine, selles suhtes väga keeruline, see on nagu nii individuaalne teema, et see, nagu seal on keeruline sellest nõuannet anda, aga tegelikult on nagu meie seksuaalsus nii, see on nii lai valdkond, kus sa saad tegelikult nagu nii sügavale minna ja enamus inimesi kraabib ainult seda pealmist pinda selle tavalise seksiga ja tegelikult sa saad minna nagu nii palju sügavamale. Selleks ei ole mina mingi hea rääkija, selleks on igasugused, ma ei tea, sekskoolitajad meil selle kohta kindlasti leab nagu tasuta palju informatsiooni, et ei pea mingi Epker sinna juurde just minema, kuigi miks mitte ka seda teha või siis meil on kindlasti ka teisi koolitajad, aga et kindlasti nagu leiab infot selle kohta, et kuidas oma partneriga nagu viia teisele levelile see sekselu. Aga huvitav on ka see muide. Et ma ei tea, kas sina oled seda tunnud kunagi, nii. Aga kohati, noh, mina olen olnud nüüd suhtes viimased 11 aastat. Issa, kui kaua. Crazy. Aga igal juhul, millegi pärast sinu oma partneriga on see, et mida aeg edasi läheb, seda rohkem on selline tunne, et sa ei saa lihtsalt lampi tühjast kohast hakata seksima. Et seal on vaja mingi väga tuge veel töö teha, selles mõttes, et see algab juba hommikul, see algab mingite väikeste teenetega, mingite ilusate sõnadega, mis iganes, ta nagu valmistab sind ette terve päeva või isegi mitu päeva, et sinuga seksida, aga versus see misteri mees, kellelt sa lihtsalt, nagu põhimõtteliselt sa su keha lihtsalt reageerib mingi kuidagi, et oh, temaga tahaks seksida. Ehk siis nagu, jah, kuidagi nagu ajapikku tegelikult see, kuidas sinu keha annab sulle märku, et sa tahad seksida, muutub. Ja see muutub su kaaslase vastu, see muutub nagu, kui sa vaatad võõrad inimesed, see nagu täiesti, ma ei tea, kuidas see võimalik on, et meie aju niimoodi käitub, aga ja. Minul näiteks on olnud niimoodi. Ja ma arvan, et ka see, et jah, kui sa ikkagi selle ühe inimesega nagu nii ära harjud, siis seal ongi nagu mõnes mõttes nagu rohkemat vaja, mida aeg edasi, et alguses on lihtsalt see, et tahaks põnev, kogu aeg seksida. Kogu aeg. Aga siis tuleb see rutiinsus. Yeah. Et sa tead täpselt ära, milline see seks ilmselt saab olema, yeah. mis poose te kasutate. Yeah. Yeah. Ja siis nagu ja mida aeg edasi, siis seda rohkem võibolla tulebki sisse tuua nagu mingit teissugust lähenemist, et üksteisega flirtimine uuesti, sest alguses see oli on ju, aga siis mingi aeg see flirt nagu suhtes pigem kaob ära. Aga mitte, et ma sellega agreeks, aga Gossip Girlis vaata nagu Chuck ja Blair tegid, et neil oli mingi väga toksik mäng, mida nad tegid, et üksteist nagu käima saada. Ja no nad tegid ja tõid sinna mingid kolmadeid isikuid sisse. Yeah. Aga no selles mõttes, et noh, et on mingi whatever works nagu whatever for you, works, exactly. Et tuleb leida jah, need viisid või võibolla mingid kindlad puudutused rollimängud päeva jooksul või et hakkate nagu chatima mingi juba päeval, kui olete väike törti chat, jah. Ma ei hakka seda läbi tegema. Aga ühesõnaga, leida mingid uusi põnevaid viise, kuidas spice it up ja kindlasti leiab internetist palju selle kohta infot. Seda ei pea lugema siit ette. Okei. Kas see on okei, kui teismelise eas on üks rind suurem kui teine? Kas see tulevikus paraneb? Kas ma saan midagi praegu teha, et see paraneks? See on ülinormaalne. See on ülinormaalne ja see on eluaeg minu arust on nii, et ühel kahjuks see ei kao ära. See võib küll natuke ühtlustuda, et kui sa oled veel noor, et siis nad veel arenevad kasvavad ja kasvavad. Et võibolla üks jõuab teisele natuke rohkem veel järgi on ju, kes teab. Aga tegelikult see vist on üldse nagu enamus naistel, et üks rind on natuke suurem. See ongi täiesti tavaline. Näiteks mina olen enda puhul tähele pannud, et mu üks rind on kergelt madalam kui nagu teine. Et see ongi, meil ei ole mitte keegi pole proportsioonis lihtsalt ei. Nagu üldse näost ju ka me ei ole täiesti perfect. Sa oled ainult siis sümmeetriline, kui sa oled käinud noal. Ja. Et siis tehakse sind sümmeetriliseks nagu igat pidi siin tisside valdkonnas. Ja, aga muidu see on täiesti normaalne, selle sinna ei saa väga midagi teha. Et lihtsalt nii on. It is okay. Ja, it's totally okay. Eestel muide on ka olen kuulnud, et üks munand on näiteks väiksem või suurem või allpool või ülevalpool või ja, ka mehed on samas olukorras. Ja. Nii.
Lugu juhtus mõned aastad tagasi, aga kriibib siiani hinge. Olime mehega pea 12 aastat koos ja kõigest koos ka läbi tulnud. Rääkisime ühisest kodust, abielust ja lastest. Ühel hetkel leidsin, et vajan veidi aega endale mõtisklemiseks. Intensiivne õppe koolis ja kahe koha peal töötamine, seal hulgas nädalavahetuseti, röövis mu energia ning aastate jooksul kogunenud pinged igas eluvaldkonnas põletasid nii läbi, et vajasin psühholoogilist abi. Võtsin mõne kuu rahulikult aega ja töötasin palju endaga. Seal hulgas ka kogu meie suhte läbi, et olla parem kaasane ning olin tugevam kui varem. Elasime selle aja lahus. Mehega uuesti kokku saades selgus, et temal on uus kaaslane, sest ma ju jätsin ta maha, sest lahkusin ise ning naist juba ka vanematele tutvustanud. Kogu mu maailm varises kokku. Aastaid hiljem üritan siiani sellest üle saada. Kas seal siis on nagu selgelt läbi räägitud, et mis olukorras nad on? Ma mõtlen, et kuidas see kommunikatsioon oli, et kas võib-olla siis te saite erinevalt siis sellest aru, aga lõppkokkuvõttes ma ütlen, et see sinu töö ei ole nagu nii vastu taevast ja sa oledki nüüd valmis kellegi veel parema jaoks. Et kui tema seda ei hinnanud, et sa võtsid selle aja, et ennast nii ise enda kui ka tegelikult teie suhte jaoks parandada ja heasse kohta saada, siis ta ei olegi ka väärt seda sinu paremat versiooni. Kuigi kohati mul on tunne, siukene probleem on ka tihti nendes suhetes jällegi, kui me võtame selle eelmise või üleelmise loo, kus noorelt mindud suhtesse, pikka aega juba, võibolla pole elu kogetud ja siis tahetakse nagu ongi take ma klimatiseerun veel, aga võtta endale aega ja siis on see hirm, et pärast sa äkki ei saa oma elukaaslase uuesti kokku ja siis sa ei võta seda aega endale, siis sa kahetsed seda poolt, et ma arvan, et siin on nagu see vastupidine, et sa võtsid aja ja nüüd juhtuski see, et elukaaslane läks eluga edasi ja siis ja see on see, mida kõik kardavad ja see ei julge, et aega võtta, aga mina arvan ikkagi, et see, mis ta tegi, et on õige ja tõesti, et ta on valmis nagu parema inimeseks, et siis ei olnud meant to be, et siis universum, see ei olnud universumi plaan. Et seda ma tahtsin ka öelda, et kõik ju läheb nii nagu minema peab. Ju siis lihtsalt see tee pidigi nii minema ja mis ma veel tahtsin öelda, et ma arvan jah, et seda ju ei saa kahetseda, et sa oled ise endaga tööd teinud. See on ju nagu kõige parem asi, mis sa saad ise enda jaoks teha. Et see oli igal juhul õige samm ja see juba ei olene sinust, et mis see kaaslane siis tegi. Ma arvan, et jällegi, kui universum tahab, siis on võimalus, et te lähete veel kunagi kokku. Et võibolla see suhe seal. Siis läheb nii, aga kui ei, siis nii peabki olema ja sinu teele tuleb veel keegi õigem ja parem. Okei. Hei, sooviksid teie arvamust teada. Olen ise pool aastat olnud uues suhtes, mis väga tore ja tunnen end õnnelikuna. Eelmine suhe oli mul väga toksiline. Mees pidevalt kommenteeris mu keha, näiteks, et ma liiga peenike ja mul pole rindu, perset ja nii edasi. Petis mind 2 korda ja seal oli veel palju muud. Õnneks võtsin end kokku ja lõpetasin selle ära. Nüüd aga mul mees, kes kohtleb mind nagu printsessi ja võtab mind sellisena, nagu ma olen. Sain paar päeva tagasi teada, et sõbranna matchis Tinderis mu selle sama eksiga ja on suhtlema hakanud. See sõbranna ise rääkis mulle, kuna arvab, et see oli nii lampasi. Seletasin talle, et see pole päris okei ja rääkisin, kui pettunud ma olen. Sõbranna siis aga ütles, et mõtlen üle. Lõpetasin nüüd sõbrannaga suhtlemise ja eemaldasin ta igalt poolt. Ennegi tulnud olukordi, kus ta mind reetnud ja haiget teenud, kuigi olen iga kord andeks andnud. Raske on ikkagi kaotada sõbrannat, kellega nii palju häid mälestusi. Mis te arvate, kui sõbranna läheb oma sõbranna eksi järele? Kas läksin üle piiri või mis te arvate? Ei läinud üle piiri, minu arust. Täiesti sinu poolt nagu normaalne käitumine. Ma ei saa üldse aru. Seal on mingi, nagu ikkagi on ju girl code, nagu, et me ei lähe üksteise eksida ka järgi. Plus, nagu mul oli just reaalselt Janetega kunagi see vestlus, et kui inimesed lähevad sinu sõbranna eksi järgi, et siis kas see sõbranna ei mõtle, et vau, et su sõbranna on maganud selle sama mehega, ehk siis nagu, et see mees võib põhimõtteliselt võrrelda sind
selle sõbrannaga. See on lihtsalt nagu väga weird olukord. Nagu. See on hea, et ma ise nagu kunagi ei tahaks olla sellises olukorras. Mm-hmm. Ma, nagu, ja veel see, et nagu su sõbranna ju ilmselt teab, milline ta sinuga mm-hmm. oli, kuidas ta käitus ja nagu miks ta üldse peaks tahtma sellist meest. See on nagu täiesti nagu midagi logiseb seal peas. Mm-hmm. Et tal on mingid probleemid ja parem on tõesti nagu eemaldada ennast. Ja, sest kui ta on ennegi reetnud, siis tõesti minu arust nagu tükiti see usaldus kaob ära ja lõpuks ei olegi midagi järgi seal. Et nagu pole mõtet hoida. Vau. Hei, alustan algusest. Mulle on tohutult vastukarva suitsetamine, seal hulgas veip, tups, narkootikumide kasutamine ja muu selline. Ma pole ise kunagi ühtegi neist proovinud ja ei plaani seda ka teha ning tunnistan ausalt, et vaatan viltu nendele inimestele, kes midagi neist teevad. Hiljuti avastasin kodus koristades oma partneri kasutatud tupsupadja ja läksin endast nii tohutult välja, kuna oleme pikalt koos olnud ja ma vihkan seda mõtet, et ta kusagil salaja tupsu teeb. Rääkisime temaga sellest ja sain aru, et tegemist oli stressirohke perioodi ajal rahustava asjaga, mis aitas tal tol hetkel keskenduda ja vajalikud asjad ära teha. Ta küll ütles, et see oli vaid üks periood ja et ta hetkel seda ei tee, aga mulle tundub, et ta ei ole sellega kindlasti 100% lõpparvet teinud ja pöördub tõenäoliselt kas tupsu või millegi muu poolega järgmistel keerulistel perioodidel. Saan temast küll aru, aga samas teeb selline sõltuvus või harjumus mulle muret ja tekitab isegi vastikust. Äkki suudate minu mõtetega kuidagi samastuda ja nõu anda, kuidas käituda? Kas proovida teda veenda tulevikus rohkem neid asju mitte tegema või lasta sellel minna ja mitte seda nii tõsiselt võtta? Igasugused arvamused ja mõtted on teretulnud. Aitäh ette! Minul oli Tanniga see vestlus, sest ma vihkan tupsu. Ma ei salli tupsu, minu jaoks on rõve asi. Nagu selles mõttes ma ei ole nii ekstreemne, et kui keegi teeb tupsu, nagu mu sõpradest mul savi. Aga kui mu elukaaslane seda teeb, siis mina isiklikult näiteks ei taha suudelda teda, see on minu jaoks rõve. Ja ma mäletan ka, et ta ütles mul alati mingi stressirohkel perioodil, et ta nagu nii tunneb, et ta tahab seda, et ta muidu ei tee. Mm-hmm. Ja ta ei suitsata ka ja niimoodi. Ja siis minu lahendus oli see, et ma olin nagu, et okei, et tee siis seda tupsu, kui mind ei ole. Nagu kui ma ei ole sinuga siin, ma ei ole sinu kõrval. Näiteks ongi, et sa oled tööl, okei, sa tunned, et sa tahad seda ühte tupsu, okei, tee, aga kui sa koju tuled, siis see tupsukarp peab olema, ma ei tea kus ja mina ei taha näha neid asju ja ma ei taha näha, et sa oled seal niimoodi. Mm-hmm. Nagu see oli mainuka lahendus, sest et lõppkokkuvõttes pigem on minul hea see, et ma tean, et ta seda teeb, kui see, et ta lihtsalt tõesti see on üks asi, mis ta hakkab salaja tegema, et mis siis lõpuks veel on, mida ta, et ta tunneb lõpuks, et ta ei saagi sulle rääkida neid asju, sest et no, sa reageerid üle või mis iganes, kuigi no, meil kõigil on oma limiidid ja kes ütleb, et sa, eks ju, sinu see limiit ei ole nagu... Mm-hmm. Yeah. Võt, jah, mul on siin nagu väga raske nõuanda, sest ma ise nagu nii radikaalne ei ole, mm-hmm. et... Mul ei ole muidugi ka kogemus sellega, et ma oleks koos kas suitsetaja või tupsutegijaga, mm-hmm. et ilmselt need kaks asja küll mind häiriks, sest just sa ei taha ju suudelda ja no suitsetamisega eriti on nagu see hais on ju. Aga üldiselt jah, ma olen jah niuke nagu suht leebe, et kui et igal ühel nagu omad coping mekanismid, omad viisid, kuidas leevendada stressi, mm-hmm. Aga samas, kui sinu jaoks on nii kategooriline ei, siis võibolla tõesti see on sinu piir ja kes olen mina, et öelda, sa ei tohi seda seada enda piiriks. Mm-hmm. Et kui see on sulle nii oluline, siis tegelikult sul on ju absoluutselt õigus ka selle põhimõtte järgi valida kaaslast. Mm-hmm. Lihtsalt, kui teil ikkagi kaaslasega nagu, kõik muu klappi, kõik tülisid muu pole hästi, yeah. siis ma ikkagi soovitaks leida mingisugune kompromiss, yeah. et... Noh, nii, et ta mõlemad rahul oleks ja mm-hmm. et ta ei hakkaks nagu sinu eest varjama asju. Mm-hmm. Et äkki seal on ikkagi mingi viis, mille te suudate leida nii, et mõlemad on rahul. Mm-hmm. Hei, mul selline jutt, et olen 20-aastane tütarlaps ja olen õnnelikult suhtes. Oleme terve suhte aja rääkinud, et soovime noorelt lapsi saada. Nüüd siis käes see hetk, et olen rase. Mõlemad oleme õnnelikud ja väga ootame. Nüüd aga see nii öelda murekoht. Kardan, mida inimesed ütlevad, kui teada saavad. Hirm on suur, et äkki arvatakse väga halvasti. Kõige suurem hirm on ilmselt sellepärast, et ikka olen näinud ju, kuidas mõistetakse noori hukka ja tehakse maha. Hetkel teavad sellest minu ema ja mu parim sõbranna, kes mõlemad
mõlemad toetavad. Mida teha, et mitte lasta ennast teiste arvamusest kõigutada? Ma ütleks, et nagu kui see on täiesti teadlik otsus olnud, te olete selleks valmis, siis kelle asi on midagi öelda? No, inimesed nii kui nii kommenteerivad no matter what selles mõttes. Ja kõige põhilisem on see, et teil lähedaste toetus on ja nagu ma aru saan, siis ema toetus vähemalt on parima sõbrana toetus ja see nagu lähedane ring on ju kõige olulisem. Jah, absoluutselt. Ja kui sealt on juba toetus olemas, te ise teate, et te saate hakkama, siis täiesti savi, mis mingid suvalised inimesed mõtlevad, sest et see on sinu elu, sina elad seda ja tegelikult ju nii äge, et sul on olnud kogu aeg selline unistus ja sa saad seda täita. Yeah. See on ju kõige lahedam asi üldse. Yeah. Seda kõik inimesed tegelikult tahavadki ju. Ja yeah, see on lihtsalt see, et need inimesed, kes kommenteerivad, lihtsalt ei mõista seda unistust, sest see ei ole nende unistus. Yeah. Ja lõppkokkuvõttes 20-aastane. See ei ole nagu, et te 14-aastasena saate lapse. Et täiesti täiskasvanud inimesed te võitegi teha, mida te tahate. Ja see, et meil on keskmine vanus laste saamiseks on läinud kõrgemale, et nagu nüüd enamus saad mingi 30-aastaselt lapsi, see on nende valik. Yeah. Et selles mõttes kunagi oli 20 täiesti tavaline keskmine normaalne vanus, millal lapsi saada. Nii et selles mõttes tegelikult mool kutsi nagu. Ja nagu kõige põhilisem on ju see, mis tunne sinu sees on. Ja kui sa oled rahul ja õnnelik, siis see on see tegelikult, mille poole kõik inimesed pürgivad. Täpselt. Hei, taskusõbrannad. Olin oma eelmise elukaaslasega koos 4,5 aastat. Kõik oli üldjoontes okei, eks vahepeal oli ikka mingeid probleeme, kuid üks päev sai mul kõigest villand. Mu elukaaslase 2 parimat sõpra käisid meil külas ja lasin neil oma ette laua mänge mängida. Ise toimatasin teises toas. Käisin vahepeal nende juurest läbi, et süüa juua haarata, võtsin klaasi kokat ja nii edasi. Ise ei arvanud midagi hullu sellest, kuid paar päeva hiljem kogemata juhtusin elukaaslase Facebookist lugema vestlust. Ma nii imelik, ma ei suuda praegu normaalselt neid lauseid lugeda millegi pärast. Mu hääl on nagu nii imelik. I'm sorry. Ma ei saa sellest rütmi. Ma ei pandi seegi tähele seda. Ma ei saa sellest rütmi. Nii. Paar päeva hiljem kogemata juhtusin elukaaslase Facebookist lugema vestlust tema ja ta parima sõbra vahel. Elukaaslane palus mulle midagi ta Facebookist otsida ja see jäi juhuslikult silma. Elukaaslase parim sõber oli kommenteerinud minu välimust ja söögi joogi harjumusi. Jah, ma olin sel hetkel juurde võtnud, aga see ei ole okei asi kommenteerida. Elukaaslane ei astunud kuidagi minu kaitseks välja ja lasi olukorral juhtuda, sest see on ju tema parim sõber. Elukaaslane mulle midagi ei maininud, et selline vestlus aset leidis ning kui teema üles võtsin, sest see oli minu hinnangul väga ebaviisakas ja selja taga tegutsemine, siis ta ei näinud sellest probleemi ja ütles, et ah, las olla, ta on ju lihtsalt tema ise. What the fuck, see ei ole okei. Veidike hiljem läksin elukaaslasest lahku, sest null usaldust ja ei saa inimesele loota, kuigi 4,5 aastat koos olnud. Mis teie sellest olukorrast arvate või mis te oleksite teinud? No selles mõttes, et esiteks minu arvamus on see, et kellelgi pole õigust kellegi välimust kommenteerida ja kui sul on selline sõber, kes kommenteerib tõesti sinu elukaaslase välimust, siis mina vist tahaks ka ikkagi, et mu elukaaslane oleks nagu mingid kule. Et see ei ole sinu koht ikkagi öelda midagi. Jah, vaat minu arvamus on see, et kindlasti ta peaks sinu kaitseks midagi ütlema, aga vaat seda ma mõtlen, et tegelikult see võib olla nagu sinu kaitsmine, kui ta sulle seda edasi ei räägi või nagu ma ei tea, kas see on vajalik. Kui tema ei kommenteeri seda või kui, et kui see sõbra arvamus kuidagi ei mõjuta tema enda arvamust, mille tõttu tema hakkab näiteks kommenteerima. Jah, et noh, kui on nagu normaalne mees ja ta ütleb oma sõbrale ala mingi, see pole sinu asi kommenteerida või nagu miks see sellest asja, ühesõnaga midagi ütleb sinu kaitseks, siis sealt edasi nagu minu arust see on isegi Luna tahab põgenada lihtsalt. Luna lihtsalt nagu valmis, mitte enam olema podcastis, aga jätkame. Et siis jah, mina arvan, et see isegi lõppkokkuvõttes on võibolla nagu sulle parem, kui ta sulle seda edasi ei räägi, sest et nagu mille jaoks see vajalik on. Ja, see on selline ebavajalik info, aga... Ja. Ja noh, selles mõttes jah, sa nägid kogemata, et noh, muidugi oleks tore olnud näha siis seda, et sa ja, mingit kaitsmist. Et jah, selles osas ma nagu nõustun sellega, et seal kindlasti oleks võinud olla sinu elukaaslase poolt midagi sinu kaitseks öeldud. Ja. Ma ei tea seda suhet ja ma ei tea seda tunnet selle tüdruku sees, aga
ilmselt ma isiklikult selles olukorras selle konkreetse asja pärast lahku poleks läinud. Ma ei oleks ka, ma lihtsalt ilmselt minu lahenduseks see, et ma lihtsalt seda sõpra ei kutsuks enam enda juurde ja oleks nagu, et okei, suhtla, aga mina teda näha ei taha. Jah, aga ma ei tea, sellest mulle tundub, et kas seal on pidanud võib-olla veel siis midagi olema või... Midagi nagu või peaks ikkagi olema vist, jah. Või siis tead, nagu me ütlesime, et meie piirid ei ole teiste piirid, siis võib-olla tema piir sai täis sellega. Jah, ja sellisel juhul ükskõik, mis me siin ütleme, nagu vahet pole, kui sina tegelikult oled oma otsusega rahul ja sa tead, et see oli nagu see sinu piir, siis nii on. Ja. Ei ole õige või vale. Täpselt. On sinu jaoks õige. Mm-hmm. Ma arvan. Nii. Mm-hmm. No nii. Tere, olen oma kutiga koos olnud juba peaaegu aasta, aga probleem seisneb selles, et alati kui tüli tekib, olen mina see, kes lõpuks ära proovib leppida. Isegi kui probleem on temas ning tema valesti käitunud ja olen talle seda öelnud, on ta solvunud ning ütleb, et miks ma siis üldse temasugusega koos olen. Jälle olen mina see, kes end halvasti tunneb ning ära proovib leppida. Olen igakord kahetsenud nende asjade välja toomist. Alati hakkan mõtlema, et kas asi on ikkagi minus ja kas ma ei peaks talle neid asju ütlema. Ma ei saa aru, kas talle ei sobi enda meie suhte pärast paremaks muuta või on asi muus? End meie suhte pärast paremaks muuta või on asi muus? Girl, that's gaslighting. That is gaslighting, aga samas see lõpp siia, et meie suhte pärast end paremaks muuta, keegi ei muuda end suhte pärast, kui ta ei taha seda teha, kui ta rahulise endaga. Jah, see inimene tundub, tal on kas mingid nartsissistlikud jooned või midagi sinna poole, et kui... Sa oled suhtes, kus igas tülis jääd süüdi sina, kus keeratakse alati seda pidi, et sina oled midagi valesti teinud või siis hakatakse jah, mingit ohvrit mängima, et miks sa siis minusugusega üldse koos oled. See on the biggest red flag üldse. See on gaslighting ja ma soovitan lahkuda sellisest suhtest, sest et see ei saa hästi lõppeda. Mhm. See põhimõtteliselt seal ei ole sellist võimalust, kui inimene ei suuda ise ennast analüüsida, vastu võtta infot, mida sa talle annad, ma ei tea, kuulata tegelikult ja tõesti nagu vastu võtta, et võib-olla ka tema midagi millegagi on eksinud või et ta saaks kuidagi parandada ennast, siis vaata, seal ei ole nagu mitte midagi teha, sest et kõige alus on see, et inimesel on valmis olek ja tahe ma ei tea, suhte jaoks, sinu jaoks parem olla, ise enda jaoks parem olla ja nüüd see nagu see tahe kuulata ja mõista just. Ja ta ei taha mõista ja siis ei ole mitte midagi teha. Jah, et see ainult lihtsalt toob juurde neid ebamugavaid olukordi veelgi. Jah, nii et soovitan koheselt lõpetada sellise suhte. Mm. Ja see oligi viimane. Väga põnev osa oli. Väga huvitavaid suhte asju oli, mis ma tunnen, et on väga relatable palju teoks. Jah. Mm. Jah, üldse nendest kirjadest, noh, me kõiki ju teile siin ette ei loe, et neid on seal päris palju ja ma alati üritan nagu, sealt üritame nagu leida mingid korduvad teemad ka. Et on väga palju korduvaid teemased ja neid suhte teemasid ja tegelikult, noh, ja üks väga suur läbivaid ongi kas või see, et need pikaajalised noorelt alustatud suhted, kus igast segased mõtted on peas ja ei tea, mida teha, et see on üks nagu väga läbiv. Mm-hmm. Ja just see piiride paika panemine ka suhetes, see on ka suur probleem. Tõesti väga põnev. Ja siis muide liitu meie Patreoniga ka iga kuu üks lisaepisood. Seal meil on maikuus ka väga põnev episood, kas juba väljas või tulemas, aga liitu kindlasti. Ja. Aitäh, et kuulasid, vaatasid ja kuuleme näeme järgmises episoodis. Bye!